Allez-y. Bon les amis, j'espère qu'en revisionnant je pourrai... Wow. Donc les amis, je suis très content de vous retrouver pour cette nouvelle enquête. Cette fois-ci, dans une ancienne école où des religieuses étudiaient, travaillaient ici. Donc c'est une ancienne école de bonnes sœurs. Cette école date du XVIIIe siècle, comme vous pouvez le voir, regardez. C'est assez ancien, comme vous pouvez le voir. Donc voilà, pour cette enquête, je voulais vous montrer cet endroit qui est quand même magnifique. C'est une ancienne école, comme je vous le disais, hein, pour personnes qui pratiquent la religion. Donc les amis, j'espère qu'il se passera beaucoup de choses pour vous. Et ce qu'on va faire, c'est qu'on va se retrouver dans quelques minutes. Donc les amis, comme je vous le disais, je vous emmène cette fois-ci dans une ancienne école catholique, religieuse, où des bonnes sœurs travaillaient, étudiaient ici. Et comme vous pouvez voir, regardez-moi, cette ancienne cloche. Je ne sais pas si vous voyez assez. Vous pouvez voir que c'est vraiment une ancienne école. Donc les amis, je voulais juste vous montrer ça avant de commencer cette enquête. Et espérons qu'elle vous plaira encore une fois. Donc les amis, on se retrouve dans quelques minutes. Donc les amis, voilà, on se retrouve à l'intérieur du lycée. Donc ce lycée qui était un ancien lycée religieux où des bonnes sœurs venaient étudier ici. Et vous dire aussi que cet endroit date vraiment du 18e, je crois. Du 18e siècle. Là c'est la partie extérieure donc de l'établissement. Et là on va rentrer dans cette ancienne école. La partie extérieure, comme je vous le disais, elle est un peu plus moderne. Parce qu'ils vont tout rénover ici. Et on a de la chance de pouvoir filmer l'ancienne école telle qu'il était avant. Aussi vous dire qu'il y avait aussi ces maisons pour que les personnes qui travaillaient ici en cuisine ou les personnes qui faisaient étudier ces élèves donc pouvaient dormir ici grâce à ces maisons qu'il y avait juste à côté. Vous pouvez voir. Donc, ce qu'on va faire les amis, c'est qu'on va se présenter tout de suite et on va continuer cette enquête. Je vais vous faire visiter tout cet endroit qui est quand même assez grand. Bonjour, je suis enquêteur sur le paranormal. Donc voilà, s'il y a une présence dans cet endroit qui date du 18e siècle, voilà, si vous pouvez vous manifester s'il vous plaît. Regardez les amis. Vous pouvez voir, c'est magnifique. Franchement, c'est magnifique. Cheval d'ange. Si vous pouvez vous manifester, s'il vous plaît. S'il y a une présence dans cet endroit, dans ces anciennes maisons. Ah, le cadeau. Je crois que le cadeau a fluctué, les amis. Je suis pas sûr. N'hésitez pas, hein, s'il vous plaît. Donc là, je vous montre les parties maison. Mais je pourrais venir filmer que 2 jours, les amis. Parce que l'accès est vraiment interdit. Pour venir, j'ai dû escalader une barrière. Vous pouvez voir, c'est beau. Et il y a plein de bâtiments autour.
Donc c'est pour ça que je vous dis que je pourrais pas revenir ici. C'est assez surveillé quoi. Donc je ferai une enquête ici. Est-ce que vous pouvez vous manifester s'il vous plaît? Avec le K2. Et je vous le disais ici, c'est les parties où les personnes qui travaillent ici pouvaient dormir, se reposer. Ah, bah regardez les amis. Vous voyez que je mens pas. Hein. Vous voyez que je mens pas. Évangélique selon Saint Luc. Vous voyez que c'est bien une école où des bonnes sœurs venaient étudier. Hein. Vous voyez que je mens pas les amis. Hop, on remet à sa place. J'essaye de faire vite quand même les amis, puisque cet endroit est quand même assez grand. Regardez, donc toutes ces parties, c'est les parties d'en bas jusqu'ici, où les personnes pouvaient venir se reposer comme je vous le disais. Alors regardez, les anciens tableaux. Hop. Excusez-moi du bruit, c'est moi. Hop. Vous voyez comme c'est grand. Oh, ça va, il fait beau. Le soleil est avec nous. Hop. Donc là, je vous montre rapidement, les amis. Comme je vous le disais, il y a beaucoup de maisons autour de cette école. Donc beaucoup de personnes passent devant cette école, donc je fais vraiment attention. Donc là, ça peut être les anciennes classes, comme vous voyez. Hop. Ici. Là, c'est carrément le grenier, mais bon. Bon, c'est vide, hein, on va pas passer ici. En tout cas, j'espère que cette enquête vous plaira, les amis. Mais si je suis venu aussi, c'est par rapport au lieu qui date. Donc ici. Hop. Donc ça va nous mener. Ouf, exactement. Je vous l'ai dit, c'est quand même assez grand. Ah. Donc là. Je sais pas du tout, les amis. Ça pouvait être les cuisines. Je sais pas si. Ah, il y a une porte ici. Ah, ça mène à une cave. On va faire la cave. Et c'est la première fois que je viens ici, les amis, hein, je vous le dis. Je ne connais pas le lieu. Bonjour. Voilà les amis, tous les dossiers de cette ancienne école. Est-ce que vous pouvez vous manifester s'il vous plaît, c'est une personne, une présence ici, en faisant fluctuer le K2. C'est une ancienne cave à vin. Vous pouvez faire fluctuer le K2 s'il vous plaît?
décidément, ça mène à nulle part. Oui, c'était une ancienne cave à vin, les amis. S'il y a une présence avec moi, vous pouvez vous manifester, hein, en faisant fluctuer le K2 ou en faisant du bruit. Il n'y a pas de souci. Hein. Vous pouvez voir ce qui est marqué, hein. Classe, élève. Vous voyez que c'est une ancienne école. Donc là, vous pouvez... Ah, les cuisines, comme je vous le disais. C'est quand même assez grand. Vous pouvez vous manifester, s'il vous plaît? C'est moi, les amis. Mon K2 ne fluctue pas, les amis. Je vais essayer de sortir aussi l'application Lovelus pour pouvoir communiquer avec une personne qui pourrait hanter cet endroit. Donc les amis, je vais sortir Lovelus et on verra ce qui peut sortir de l'application. Et vous pouvez voir que depuis que je l'utilise, pas mal de mots correspondent aux endroits où j'ai fait mes enquêtes, hein, les amis. C'est quand même assez grand. Donc là, c'est le hall d'entrée, à mon avis. Ah, salle d'attente. On sort l'application, les amis. Cette fois-ci, je vais mettre que 120 secondes. Donc ça se lance. Est-ce que le son est mis? Oui. Ah. Initiateur, c'est-à-dire? Est-ce que vous êtes une ancienne personne qui travaillait ici? Une bonne sœur ou une personne qui pratiquait la religion? Vous, mauvais jeu? Ah non, pas du tout. Nous sommes des amis. C'est pas un jeu ce que je fais. C'est pour montrer aux personnes que vous êtes bien avec nous. Fera. Vous voulez dire quoi par là? Branche. Est-ce que vous pouvez me parler de cet endroit, s'il vous plaît? Et me dire aussi comment vous vous appelez? Recevoir. Oui. Franchi. Vous voyez les amis, recevoir, franchi. Est-ce que vous pouvez me dire votre prénom, s'il vous plaît?
Je ne sais plus exactement. Je ne sais plus exactement. Je ne sais plus exactement. Je ne sais plus exactement par où j'ai. Je crois que c'était par là. Vous voyez, c'est tellement grand que je commence à me perdre. Ah, c'est déjà fini. Décidément, c'est assez vite. Je vais en refaire une, parce que je pensais pas que ça allait aussi vite que ça. Active le bouton pour démarrer une nouvelle session d'enregistrement. Donc là, c'est parti. Hop, c'est par là en fait. En tout cas, j'espère que ça vous plaît, les amis. Pantoufle. Pantoufle. Hop. On n'a pas fait le côté là. Est-ce qu'on peut passer aussi là-bas? Hop. Les chambres froides. Est-ce que vous pouvez me dire votre prénom, s'il vous plaît? Al? Vous vous appelez Al? Comment vous vous appelez, s'il vous plaît? Je tape copyright. Pas copyright. Chat copyright. Mortel. Mortel? Empreinte. Empreinte? Auteur. Je ne sais plus exactement où c'est. Si c'est là, ici. Non, c'est fermé. Donc je crois qu'en fait... Ah non, bah non, je me suis trompé. Agi. Oui, je fais ça pour prouver aux personnes que vous êtes bien avec nous. Ouais, c'est tellement grand, les amis, que... Ah, la session est finie. Est-ce que vous pouvez faire fluctuer le K2, s'il vous plaît? Et après, je m'en vais, je vous laisse tranquille. Parce que j'essaye d'accéder au grenier, en fait, les amis. Mais je ne sais pas où c'est. Vous pouvez faire fluctuer le K2, hein, n'hésitez pas. Hein. Bon, les amis, je fais vite. Hein. Je vous cache pas que d'être ici, c'est un peu risqué. Donc je fais vraiment vite. Et comme je vous le disais, j'espère que cette enquête vous plaira. Pouvez vous manifester, s'il vous plaît? Après, je m'en vais, je vous laisse tranquille. Je sais plus si c'est là. Ou- mais je sais plus si c'est ici exactement. Ah non, c'est... Ah non, bah ouais, ça doit être... Ouais, je me parle à moi-même, les amis. Parce que je cherche un passage pour monter au grenier. Et je ne sais plus exactement si c'est du côté là ou là qu'il faut accéder. N'hésitez pas à vous manifester. S'il vous plaît, là. Je suis passé par ici tout à l'heure. Je sais plus. Je sais plus, les amis.
C'est tellement grand que là oui ça mène. Bon c'est pas par là. Bon je crois que je vais laisser tomber les amis. Je trouve pas l'accès pour monter au grenier en fait. En fait les escaliers là ils montent au niveau des classes. Et l'accès au grenier je sais pas. Je cherche mais je vais remonter ici les amis. Et si c'est pas là ben tant pis. Mais j'espère qu'en tout cas cette enquête vous plaira. Même si elle va pas durer très longtemps. C'est par rapport à l'endroit aussi, parce que j'ai vraiment pas le droit d'être ici. Et si je me fais choper les amis, ça va pas le faire. Je sais plus. Si c'est ici. Vous pouvez voir qu'il y a du passage. C'est pour ça que je vous dis, logiquement, j'ai pas le droit d'être dans cet endroit. Allez, dis-moi que c'est ici. Ah, c'est ici les amis, je pense. Je crois que j'ai trouvé l'accès au grenier. Ah bah oui, on y est. Vous voyez, qui est en un grenier mais refait en classe. Est-ce que vous pouvez vous manifester s'il vous plaît? S'il y a une présence ici. Bon, déjà sur la porte comme vous pouvez voir. Est-ce que vous pouvez vous manifester? S'il vous plaît. C'est jamais qu'il y en a qui font des rituels, vous le savez les amis. C'est des choses un peu bizarres. Est-ce que vous pouvez vous manifester? Allez-y. Je suis là pour ça, vous pouvez faire du bruit. Ou déplacer quelque chose, un objet. Allez-y. S'il vous plaît. C'est le bordel. Décidément, il y a des personnes qui viennent, au lieu de garder cet endroit intact, ils dégradent tout. Ils ont que ça à faire. N'hésitez pas, s'il vous plaît, à vous manifester, avant que je parte. Moi, avec le cadeau, à mon avis, on va laisser tomber. Si vous pouvez faire du bruit. Non, c'est une photo. Bon les amis, je vais pas tarder. J'espère, je vais pas tarder. J'espère, je vais pas tarder. J'espère, je vais pas tarder. J'espère qu'en revisionnant les vidéos, on aura pu entendre des bruits ou quelque chose qui pourrait nous amener à un phénomène paranormal, quoi. Après, même si vraiment il s'est rien passé, c'est pas grave de vous faire découvrir ces endroits comme ça. Ça me fait plaisir, c'est pour vous les amis. Vous savez, des endroits comme ça, on n'en trouve plus beaucoup. Est-ce que vous pouvez vous manifester une dernière fois, s'il vous plaît? Et là, je m'en vais. Déplacer une fenêtre ou je sais pas. Bon, les amis. Je vais pas tarder, je vais y aller. En tout cas, j'espère que cette enquête vous aura plu. Même si elle n'a pas duré longtemps.
Mais au moins vous pouvez visiter ces endroits avec moi et de vous faire découvrir des endroits comme ça, comme je vous le disais, des lieux assez anciens, comme cette école du XVIIIe siècle. Ça me fait vraiment plaisir. Bon, il y a quand même quelques côtés qui ont été rénovés, comme je vous le disais. Il y a des côtés qui commencent à être rénovés. Cette école va être refaite, en fait, de A à Z. Bon les amis, en tout cas j'espère que cette enquête vous aura plu. Et ce qu'on va faire, c'est qu'on va se retrouver dans quelques minutes. Bon les amis, on finit cette vidéo. Bon, celui qui est quand même magnifique, comme je vous le disais, où des personnes, des anciennes religieuses travaillaient ici, étudiaient ici. Et de vous montrer cet endroit, c'est vraiment... je suis assez content pour vous. Même si c'est pas passé grand chose, vous pouvez découvrir des lieux, des endroits qui sont quand même assez anciens, comme je vous disais, 18e siècle, cet endroit. Et même si c'est pas passé grand chose, j'espère que cette exploration vous aura plu. Donc les amis, on va se retrouver pour la prochaine enquête. Allez, ciao.